Bonswar, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Zofisye Minister Lapes ek Lekonomi Ble, zofisye sorti kot Lotorite Lapes Sesel e lezot o zofisye gouvernman in zwenn ansanm avek reprezantan Komisyon Ton Losean Endyen e Linyon Eropeen dan konferans Ton 2026 ki pe fer kot lotel Eden Bleu ozordi. Lapolis pe fer en legzersis pour ed manm piblik kapab idantifye zot skouter oubyen moter ki ti'n ganny vole e ki'n ganny mete kordgard santral. Lotorite Meteorolozi in met de bwe dan lanmer pour ranmas lenformasyon, vi ki sa i annan en lenpak direk lo kondisyon letan. Osi dan bilten tanto, Sesel i perdi en lot vedet dan lanmizik, Céline Dean. Etidyan Lakademi Tourizm i partisip dan en varyete aktivite kiltirel Sinwan pour komemor Lazournen Langaz Sinwan. Sa ti bann gran tit, nou al toudswit lo detay bilten. En konferans lo ton toulezan i enportan pour Sesel akoz ton i en pli gran leksportasyon pei e sa lendistri i osi kree lanplwa lo marse lokal. Se anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, ki'n dir sa pandan konferans ton 2026 ki pe fer kot lotel Eden Bleu. Sa konferans i anmenn ansanm diferan partner dan lendistri lapes ton pour asire ki sa aktivite i reste enn ki soutenab. Konferans ton i en rankont anyel ki anmenn ansanm bann zofisye gouvernman, sirtou dan Minister Lapes e Lekonomi Ble, bann dirizan dan lendistri lapes, syantis, eksper e bann lezot parti prenan. Sa i sa letan pour zot obzerve e angaz zot dan bann diskisyon kritik otour devlopman e zesyon dirab sekter lapes ton. Linyon Eropeen i pli gran partner sekter lapes ton Sesel e son reprezantan, anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, i eksplik lenportans konferans lo ton. Seychelles depend in its exports a lot on tuna. It's a big, big part of the mainstay for the country. It gives a lot of jobs, it gives a lot of the economy is thriving. And as the EU, we have a partnership in sustainable fisheries. So it's a sort of win-win situation for both of us. And I want to be here at this conference because this conference will look at different things like sustainability of the stock, scientific advice, climate change, how does it affect, will it affect the fisheries in the future? And I think this is very, very important to understand that better so we can adapt our policies and our cooperation. Minis responsab pour Lapes e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, i dir ki plis ki 50% leksportasyon pwason Sesel i ton. Nou war sa lendistri ton li menm konman enn bann pilye si oule nou sekter lapes. Alor i enportan ki nou zwenn, e nou take stock of kwa ki pe arive dan sa lendistri, ki mannyer nou bouz devan, fer bann keksoz, adopte bann keksoz ki pou met sa lendistri li menm li lo en pli o nivo. So sa bann konferans i ed nou pour nou kapab zwenn avek bann diferan partner, get bann diferan issues an se ki konsern sa lendistri li menm e propoz bann solisyon pour nou kapab ganny plis benefis from sa lendistri. Zis pour note ki Sesel e Linyon Eropeen fek renouvle zot protokol pour zot lakor an sa ki konsern bann bato Linyon Eropeen lapes ton dan delo Sesel. It is, you know, it's not only a commercial transaction saying, okay, you give us access to your waters that our vessels can fish and bring the tuna and we give you money. No, it's not like that. It is also, we want to support the artisanal fishers, we want to support the pêcheurs here in their, let's say, in their livelihoods, in the way they can thrive and develop. And we also would like to support on education, we're supporting on blue economy. So there's different aspects to this agreement. It's not just about fishing, it's really about supporting the economic environment in Seychelles and helping the fishermen. Nou protokol lapes ki nou'n sinyen recently avek Linyon Eropeen, i annan en diskisyon fran e en diskisyon kot nou'n kapab met nou bann pwen devan. Me i reste la en diskisyon, i reste en lagreman kot nou bezwen give and take. Nou ti'n vin avek en lekspektasyon, me keksoz lo latab. E nou'n sorti avek 7 pwen kek poursan. ki pour nou i remarkab, akoz nou pa'n zanmen achieve sa dan lepase. Alors, Linyon Eropeen i reste en partner, en partner kle dan sekter lapes, sirtou lapes ton endistriyel. E nou kontinyen negosye, nou kontinyen travay ansanm pour benefis tou le de parti, nou menm Sesel e osi Linyon Eropeen. Ki bann inovasyon zot pe mazin vin avek pour fer ki lapes ton i reste soutenab? Non, enn bann eleman kle, se sa, pa lentrodiksyon, me pour annan plis syantifik, keksoz syantifik dan lafason ki nou tret lapes ton. I enportan ki nou annan bann lenformasyon syantifik pour nou asire ki sa resours li menm, ton konman en resours li menm, i kapab ganny eksplwate soutenableman, me osi pour en pli gran peryod letan. Nou'n vwar bokou losean kot lapes ton in kolaps akoz bad management e lasyans li menm pa'n ganny anmennen vreman dan ki mannyer nou eksplwat sa resours. So, nou anvi ki nou annan bann partner ki annan, parey nou kapab dir, bann bon stewardship, lafason ki nou zer sa resours, nou servi lasyans pour fer sir ki nou pran bann bon desizyon, e osi nou manage sa resours pour lavenir nou pei, devlopman ekonomik e pour nou bann zanfan ki pe vini. Minis responsab pour Lapes ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrove, in dir ki lakor lapes ki zot annan avek bann lakonpannyen ki baze Taiwan pa pe ganny afekte dan okenn fason. Sa apre ki Sesel ti ferm son lespas aeryen avek Prezidan Taiwan ki ti pe al fer en vizit Eswatini semenn pase. Sesel napa lagreman avek Taiwan, akoz nou napa relasyon diplomatik avek Taiwan, me selman nou annan lagreman avek bann lakonpannyen Taiwanese. An se moman, nou bann lagreman, bann lagreman komersyal e i reste. I plizoumwen bann lagreman avek bann bato longline, bann tuna longline vessels. So, lagreman i reste. E nou, nou fer biznes komersyal, nou antre dan lagreman komersyal, politik i en lot zafer. E as long as zot pare pour fer lapes avek Sesel, then nou ok. Lapolis pe fer en legzersis kot i pe envit manm piblik ki'n raporte ki zot skouter oubyen moter in ganny vole pour raport kot Kordgard Santral anvil apartir le 1er ek le 2 Me pour kapab idantifye zot propriyete. Dan en konferans lapres, lapolis in dir ki sa sitiasyon kot dimoun pe vol bann transpor i tre enkyetan, kot pe annan en logmantasyon dan sa bann tel krim. Lapolis i dir ki bann kriminel pe vin de plizanpli pli sofistike, ki fer li difisil par ler pour idantifye lorizin bann transpor vole. Vol bann skouter, moter ek lezot transpor i en sitiasyon ki pe trakas lapolis, kot zot dir pli ale, bann ka i kontinyen ogmante. Ler nou konpar statistik pandan lannen 2020, nou'n rikord nou 94 ka an total ki enkli skouter, moter e bann transpor ki pe ganny vole. 2025, nou'n annan nou en logmantasyon kot nou'n rikord 113 an total. Me ziska prezan, pandan sa premye 4 mwan, nou'n annan nou plis ki 25 ka skouter, moter, enkli loto ki pe ganny raporte vole. Ler nou get bann rezyon spesifik ki sa bann krim pe presizeman ariv en pti pe plis, i dan rezyon lavil, Perseverance, Beau Vallon, e osi dan rezyon Mont Fleuri. Lapolis i dir ler zot reisi rekiper serten sa bann transpor, zot ganny en pe difikilte pour atrap voler oubyen pour idantifye lekel son propriyeter. Me zot dir ki zot in reisi atrap de sispe e zot zafer i ankor ankour. Kot Kordgard Santral, nou annan en bon pe skouter ki'n ganny sezi partou, kot nou pe ganny difikilte pour nou kapab idantifye son bann owner. Petet i annan ki'n ganny sezi dan bann loperasyon, i annan menm ki letan bann endividi in enplike dan bann aksidan, kot ler lapolis pe vini, zot in kit skouter ouswa moter abandonnen, zot ale. I annan petet osi dan bann patrol ki lapolis pe fer, o moman ki zot war prezans lapolis dan bann landrwa, zot kit skouter, zot taye, ki fer pour dir ler nou pe check bann nimero lo sa bann skouter, laplipar ditan pa koresponn avek sa skouter, i swa petet sa nimero i ganny anrezistre lo en loto, ouswa lo en lot skouter, napa patant, napa license, E ler ou pe gete dan sistenm, napa detay osi. Sa en pti pe bann konstrent osi ki nou pe fer fas avek. Nou annan de sispe ki'n pas devan lakour mazistra yer, ki an se moman zot lo rimann, apre ki zot in komet lofans kot zot in vol scooter en pti pe partou lo Mahé, e pli tar zot ekspekte kapab ganny sarze devan lakour. E osi nou annan en sispe ki li i pe rimann prizon Montagne Posée, apre ki in fini ganny sarze devan lakour pour lofans vol scooter. Pour alor asiste piblik pour kapab rekiper zot propriyete, lapolis pe fer en legzersis le 1er ek le 2 Me, kot tou bann moter ek scooter ki dan lezot kordgard pou ganny anmennen kot kordgard santral, kot piblik i a ganny sans idantifye zot propriyete. Tou bann dimoun ki petet in perdi en scooter ouswa moter dan diferan lokasyon lo Mahé, zot pou kapab vin isi kot kordgard santral apartir 9er bomaten ziska 5er apremidi pour zot sey vin idantifye, gete si napa okenn scooter parmi sa bann ta ki'n ganny sezi ki pe ganny kite isi kot kordgard santral, si i annan pour zot. Sanmdi osi nou pou fer menm legzersis ki li pou konmans apartir 9er bomaten ziska 3er, e nou pe konsey mazorite dimoun pour zot kapab desann vin regarde, petet si i arive zot in perdi en scooter en pe letan, i kapab dan sa bann batch osi. Ler zot vini, i enportan pour zot vin avek zot bann dokiman neseser, tel ki zot bann lanrezistreman, ouswa si sa scooter in ganny transfer, zot bezwen vin avek zot dokiman pour zot kapab ganny back zot scooter. Lapolis pe antretan averti manm piblik pour evite aste scooter oubyen moter avek bann endividi ki napa okenn dokiman legal ki prouve ki sa transpor i pour zot, akoz sa i en lofans anba lalwa si en propriyete vole. Lotorite Meteorolozi in enstal de bwe dan lanmer sa semenn, e sa pou ede ranmas lenformasyon lo sa ki pe arive dan lanmer, vi ki sa i annan en lenpak direk lo kondisyon letan. Se gouvernman Sinwa ki'n donn Lotorite Meteorolozi sa de bwe. Premye bwe ki Lotorite Meteorolozi in enstale i baze dan lanmer ant Bel Ombre ek Silhouette. Sa i en bwe flotan. I pa premye fwa ki sa kalite bwe i ganny enstale Sesel, i deza annan enn ant Mahé ek Frégate. Sa bwe pou ede mezir tanperatir delo e mouvman kouran, parmi lezot paramet kot i konsern zeografi losean. Sa enn ki nou'n enstale Lendi i bokou pli gran, i mezir bokou bann paramet oseanik avek atmosferik, e i bokou pli sofistike. An realite, sa enn bwe li anviron 3 met longer e 3 met oter. E i menm en bwe ki ou kapab menm marse lo la. E se pour sa rezon ki nou kapab mezir bokou bann paramet. Me i osi annan lo sa bwe bann sensors ki pou kapab osi mezir sa ki arive dan latmosfer. Sa lot bwe ki sa lotorite in enstale i en sediment track buoy, e li in ganny mete dan fon lanmer anviron 80 kilomet sides avek Mahé. Sa enn bwe i servi pour mezir mouvman bann partikil anba lanmer. Nou pe koz bokou sanzman klimatik, nou koz bokou sea level rise, tanperatir delo sale ki pe ogmante. So, sa bwe li menm li pou fourni nou avek bann lezot lenformasyon meteorolozi ki pou fer ki a lavenir nou pou pli byen kapab konpran lenpak sanzman klima e an menm tan konpran ki pe arive ek nou koray, sirtou letan nou pe koz bann fenomenn El Niño, La Niña, i pou ed nou pou pli byen konpran ki pe arive. Resaman, dan bann dernyen lannen, nou'n koz bokou lo early warning. Eski sa pou ede dan okenn fason lo la? Egzakteman. Atraver sa bann bwe, i pou ed nou pou konpran en pti pe pli byen lenfliyans losean lo nou sistenm klimatik. E letan nou pou annan pli bon lenformasyon, sa pou kapab ed nou improve lo nou early warning, dan lesans se ki nou pou kapab en pe pli presi kan ki, par egzanp, move letan pe aprose e donn sa lenformasyon en pe pli vit. E pareyman, lo kote lamarin, i pou ed nou kapab pli presi pou donn oter laroul, tanperatir delo sale, konpran en pti pe ki mannyer nou lanmer pe monte, mezir ki nou bouz dan bann lannen ki pe vini. Se gouvernman Sinwa ki'n donn Lotorite Meteorolozi sa de bwe, e in osi annan eksper sorti Lasin ki'n ed sa lotorite pour enstal sa de bwe. Msye Ameline fer resorti ki sa de bwe pou ranmas lenformasyon lo sa ki arive dan lanmer, vi ki sa i annan en lenpak direk lo kondisyon letan. Sa trwa bwe ki nou annan la prezan, se ki i still pa ase, i pou ed nou, me i still pa ase, nou bezwen plis. Konman ou konnen pour dir Sesel osi, nou anvi tackle issues ki annan pour fer avek sirtou letan van swet, letan parfwa i arive kot bato i tant pour perdi an mer, e osi pour nou anticipate si zanmen i annan oil spill dan Sesel ki nou kapab fer, kote ki nou kapab track bann oil spill, kote zot ale. E Sesel i en landrwa kot kouran i sanz bokou. Ou bouz apepre 2, 3 met, ou war pour dir kouran i sanze. E pour nou kapab adres sa issue, donn sa bann lenformasyon ki en pe pli presi dan sa domenn, nou pou bezwen enstal plis bwe. Lotorite Meteorolozi i ekspekte ganny ankor bann tel lekipman ki pou ed pei pour sirvey sa ki pase anba lanmer e son lenpak lo letan. Sa bann lekipman pou sorti kot gouvernman Sinwan e osi avek gouvernman Lenn. Touzour konsernan Lotorite Meteorolozi, Sef Egzekitif sa lotorite, Vincent Amelie, in donn en mizazour lo sitiasyon letan dan pei. In dekrir mwan Avril konman en mwan tranzisyon kot pei pe sorti dan son letan sezon lapli pour al dan sezon van swet. Sa i fer ki pandan sa peryod letan, tanperatir i abitye pli so, ki fer ki i pli so e i osi annan mwens lapli. Me Msye Amelie in dir ki menm si in fer so sa bann dernyen zour, pei in vwar en bon pe lapli. Nou apel li tranzisyon parski ou ganny en pe dan tou. Parfwa i vini, pa anmenn lapli, me parfwa i vini, i anmenn en bon pe lapli. So, la sa lannen ki nou'n war, Avril in en mwan ki sirtou letan i pe ariv sou lafen, in donn nou en bon pe lapli. E sa mon kapab dir en lapli ki i enportan nou'n gannyen parski nou'n vreman struggle avek nou sezon lapli sa lannen. So, sa lapli in vreman ede soule avan ki nou antre dan nou sezon sek. I annan lannen Avril kot ou pou ganny lapli, i annan lannen kot ou pa pou gannyen, me selman i toutafe normal. Lo kote tanperatir, Mars, Avril, sirtou Avril, in toultan en mwan so, so divan pa pe vant for, i tant pour leze e varyab, soley in gradyelman pe sorti dan emisfer sid, i pe bouz dan emisfer nor, e letan i pase i kit bokou lenerzi lo later, e later i abzorbe, e vi ki ou napa vantilasyon, i napa divan, so ou war pour dir tou sa bann tanperatir tant pour sirkil an menm i fer li vreman so. Me selman sa ki fodre nou port latansyon se ki avek sanzman klimatik, in fini ganny predir ki sa bann kondisyon parey pou vin pli so a lavenir. E sa i en keksoz ki toultan i an diskisyon, ki fodre nou fer pour sey fer fason pour redwir bann move gaz antre dan latmosfer, ki mannyer nou pou adapte, akoz definitivman avek sa global warming, tanperatir ogmante, i pou fer ki Mars ek Avril i pou kontinyelman vin pli so pour nou isi Sesel. Me nou pe ekspekte ki once ki nou van swet prezan i etabli, Me a Zen, si divan i konmans soufle, so sa bann ler so pou gradyelman ale, e la nou ava antre nou dan en sitiasyon plizoumwen normal. Bilten i kontinyen, Sesel ek Moldavi in etabli relasyon diplomatik. Reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, Anbasader Viviane Foktav e son omolog Moldavi in siny dokiman ki formaliz sa relasyon. Sinyatir ti fer New York ozordi e parey Sesel, Moldavi i en manm Forum bann Pti Leta Zil e osi Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni. Minister Zafer Etranzer e Diaspora in dir ki sa relasyon diplomatik ki le de pei in etabli pou promouvwar korperasyon bilateral e osi ranforsi lanmitye ant le de pei. Sesel i perdi en lot vedet dan lanmizik, sa i Céline Dean. Madanm Dean i tre renonmen pour son sanson En roz i bezwen lapli e an menm tan, e Anmenn mwan plito, Anmenn mwan mon pti avyon. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in eksprim son kondoleans pour lafanmir Dean, zanmi, koleg artis e tou bann ki dan dey pour sa gran pert dan lendistri lanmizik. In osi fer rapel ki Sesel i kontinyelman sagren pour depar plizyer veteran dan lanmizik dan sa lespas en mwan. Artis renonmen Céline Dion ti ne le 10 Oktob 1938, in kit nou ozordi granmaten a laz 87 an. Dapre lafanmir, ti dernyen ki ti ankor reste parmi son bann frer ek ser. Madanm Dion in pas en gran parti son lavi Beyrouth, Liban, kot i ti travay. E apre sa, pandan lager, i ti bouz Lafrans, kot in travay ziska son retret. Lafanmir i dir ki preski tou le lannen i ti retourn Sesel pandan sezon festivite Nwel ek Lannen, ziska apre son retret kan i ti retournen pour vin etabli li isi Sesel. I ti reste Ma Constance. Zot dir ki ti annan en sel zanfan ki ti mor depi pti, e apre sa i pa'n annan ankor zanfan. Son nyes i dir ki ti toultan annan en kondisyon medikal. Me ver lafen lannen pase, i ti tonm malad kot i ti antre lopital North East Point, kot i pa'n zanmen sorti ziska ki'n kit nou ozordi. Lafanmir i dekrir li konman en dimoun ki ti kontan sante e ki ti osi kontan al bann lafet legliz oubyen bann lafet parwasyal kan i ti ankor kapab. En roz i bezwen lapli, leker i bezwen kontan. Mon bezwen ou sourir pour mon soley briye. En roz i bezwen lapli, leker i bezwen kontan. Mon bezwen ou sourir pour mon soley briye. Kit mwan tousel, dir mwan ou al sinema, 4 er bomaten, ou pa ankor retournen. Ou kit mwan tousel, ou dir mwan ou al sinema, 4 er bomaten, ou pa ankor retournen. En roz i bezwen lapli, leker i bezwen kontan. Mon bezwen ou sourir pour mon soley briye. En roz i bezwen Nou senpatiz avek lafanmir ek zanmi, bann pros Madanm Céline Dion. Pour komemor Lazournen Langaz Sinwa, bann etidyan Lakademi Tourizm STA in eksperyans bann diferan aktivite kiltirel Sinwa. Tenm sa lazournen ki ti komemore le 20 Avril ti Chinese Language Sparking Colorful Dreams. Se Lanbasad Lasin Sesel an kolaborasyon avek Lenstiti Confucius kot Liniversite Sesel ek Lakademi Tourizm ki ti organiz sa bann aktivite kiltirel Sinwa. Pandan en seremoni ofisyel kot Lakademi Tourizm pour komemor Lazournen Langaz Sinwa, bann etidyan sa lakademi ti sant plizyer sanson lo lanmitye e lazenes dan langaz Sinwa. Ti osi annan defile lanmod pour demontre bann diferan lenz tradisyonnel Lasin. Bann envite osi ti kapab eksperyans kiltir Sinwa atraver plizyer lezot aktivite. Like the tea art, okay, and another one which is called 漆扇, okay, that is you make a very colorful fan, okay, with some very special painting on that. The more creative you are, the more colorful and the more marvelous fan you are going to take back home. And the next one is very traditional Chinese calligraphy for people to try to understand the Chinese character and try to experience the charming of the characters, which is very different from Creole language and from English, to try to immerse in the charming, okay, of this very special and very old language. And the next one is called Peking opera mask painting. Peking opera is the representative of traditional Chinese art. When the artists are performing the opera on the stage, people are painting on their masks to show whether this guy is a loyal warrior or it is a guy who betrays his nation, or whether he is a honorable judge or just a person who likes to make fun. Konseye Lanbasad Sinwa, Fang Ying, ti fer bann envite rapel ki langaz i en zouti pour kominikasyon. The Chinese language is an ancient and elegant language that embodies Chinese wisdom, tradition, and culture. It is one of the most widely spoken language in the world and one of the six official languages spoken at the UN. Since the 2010, the UN has designated the Chinese Language Day to commemorate Cangjie, who is the legendary inventor of the Chinese characters some 5,000 years ago. Direkter STA, Richard Mathiot, i dir ki bann etidyan i partisip byen dan bann diferan aktivite edikasyonnel e kiltirel Sinwa. Each year, 2 hours of the timetable is dedicated to the learning for this most spoken language around the world. During this first year, all our learners have the opportunity to learn the very basic component of Chinese language. The teaching started off with learning of the alphabet, Pinyin, and other topics such as learning numbers, time, greetings, which is introduced to all the students. During the second year of the topic, mostly focused to specific programs such as student in restaurant, or we call it F&B, more into serving guests and taking orders. With the help of various talented Chinese teachers, the program has been on the move and expanding yearly. The learners do not only learn the language, but there is also a component of exchanging of cultures. Sa lannen Sesel i selebre 50 an laniverser lendepandans, osi byen ki 50 an laniverser depi ki i ti etabli relasyon diplomatik avek Lasin. Nou'n ariv a lafen nou bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou latansyon. Toudswit, dan en pti moman, nouvel spor. Bonswar.